TV West puroguraamu nereeba ehindukire nakushemererwa munonga omurungi owahikireho kandi puroguraamu egi neeba eriho buri izooba rya sande eshaaha ina z'ekiro eija egarukwamu orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Ndi Betty Komujuni haza nakwakiira omu mwanya ogurikwetwa Kyandago omuri Kashenyi egi ni Ishaka Bushenyi Municipality ndi omuka y'omukazi omuzira ninga shi omukazi omwekambi Omukazi emanzi obaasize kukora ebintu birungi munonga ebirikwesiimisa eka ye n'abamuri aha rubaju nabo nibasiima. Ogu naayetwa omukyara Joy Bampigira, n'omuntu ou iba yaihirweho omu mwaka ninga shi ou iba yaafiire omu mwaka ogw'enkumi ibiri mukaaga akamurekyera abaana b'okushoma. Omukazi akagira obweziriki, akagira obwengye, akakora akafuba kureebeka ngu abaana be baashoma, ebi iba yaarekireho tiyaabiguza kandi hati ari omu ka ye atebeekaine. Already naareeba obusinguzi. Reka mwakiire aha puroguraamu. Naakushemererwa munonga aha Reeba Ahindugire. Niinye naakira nyowe. Twenzire tutakamanyire ebyafaayo byawe, tubanze tumanye okazaarwa ryari, mu mwaka ki, n'owaanyu ni nkahi, n'abazaire baawe ni baahi? Nyowe nibanyeta omukyara Joy Bampigira, nkazaarwa Kyizooba ahi siniya eri ahu tukaba nitwatana n'eishomero, niho naazaariirwe omu mwaka gwa 1953. Naakurira aho. Twija twafurukaho twaza aha kagongo aku barikweta Rwagasha ahu abazaire bangye bagwire. Abazaire bangye bakaba nibabeeta Mwami Amos Rwamukaata na Dina Nyakeera. Boona baahuumwire tibaakiri mu magara g'ensi egi. Kandi nabo nimbeesiimisa ahabw'okuba bakatuhitsya ahu baabaire nibabaasa. Bakaba batashomire kwonka bakatuhitsya ahu baabaire nibabaasa. Naitwe twagumizamu twatandikira aho. Okatunga omugisha waaza omu ishomero ninga? Nkatunga omugisha. Wadde abazaire bangye bakaba batashomire kwonka nyowe nkatunga omugisha naaza omu ishomero taata yaatushomesa. Mbwenu akaba naakunda okushomesa abaana, akaba atugambira ngu ishe akaba Tarenzire mbwenu kubashomesa haza yaabagirira nk'ekibi akaba aine abakazi nka bashatu. Haza maawenko niwe aba ari omukazi omuto omukuru hati tiyaabashomesa haza taata yaaguma ainemu ekihika ekyo kwonka itwe yaatuta omu ishomero wadde atashomire twashoma. Hati okashomera hi? Naatandikira Kyizooba aho hakaba hariho ishomero rya girls na boys hati ahi siniya eri. Naashomera aho. Purayimare yangye naatandikira omu girls naahindura naaza omu boys gakaba nigareebana gakwatanisibwa ekishaayi. Obwire obwo aboojo bakaba bashoma bonka n'abaishiki bashoma bonka nainga oba bagyeta boys n'abaishiki bakaba barimu oba bagyeta girls Obwire obu naatandika eishomero aboojo bakaba nibashoma bonka n'abaishiki bakushoma bonka. So buri compound yoona ekeeba erimu amashomero abiri? Hati bwanyima naija nahindura haazaho eki ekya mix mix nanka ya boys and girls hati nanye taata yatuta omu boys twajwanga n'aboojo mbwenu So twatandika boys kushoma. niyo yayakiira abaishiki? Mbwenu goona gakaba nigakiira hati natandika kushomera omu boys tukushoma n'aboojo mbwenu niho naheriize primary. Primary Primary seven. seven. So bwanyima y'ekyamushanju watoora Bwanyima y'ekyamushanju na marks ezi naihireyo naaza Kyebambe omu first mbwenu omu senior one banyeta Kyebambe naashomerayo senior one hati bwanyima ya senior one taata yampindura yandeeta Bweranyangi girls. Naaheerezayo siniya fo. Siniya wani waagishomera Kyebambe? Naagishomera Kyebambe. Then siniya siniya tu kuhika siniya fo naagimarira Bweranyangi. Okay. Ku waaherize habaho ki? Kwiha aho, abazaire baabaire batakeetegyereize n'okushoma naki, nabwo bataine sente zirikumara maawe akaba naakira kurwararwara. Taata nambwenu akaba ari omwekambi nikyo yaatushomesiize kuhika ahi twahikire. Hati naaho mpaho naatandika kushomesa mbwenu omu bushomero bwa puraimare. Waashomesa nka licence teacher? Nka licence teacher. Turi aha courses z'obushomesa. Kwonka ku naabaire ntakaherize kutunga ebaruha, hati niho ahu ntaahire omu bushwere. Nshanju na So mukaaga. obwo okaba nooshomesa nkahi? Nkaba nkabanza kushomesa omu ishomero rya Nyamiirima, nk'eri primary school, naija naashomesaho Bwera nayo n'eya Kiizooba, gombi ago gari omuri Kiizooba, nayo ni primary school. Naashomesa okwe nangwa ninza kushwerwa nka nkahereeruka Bwera primary school niho naahereerukiire, hati na. Okamara emyaka erikwingana ki orikukora? Nk'etakabaire mingi, nk'eri nka gumwe n'ekintu. Ku okwijuka gye bakaba nibakushashura bata? Sente zikaba ziri nkye, hakaba hakiriho ezi za sente ikumi, za sente zingahi, ninyijuka ngu hariho omushaara gu baabaire nibampa gwa shiringi bishatu, kwonka zikaba ziri sente nyingi, shiringi bishatu ezo zikaba ziri sente nyingi. Ninyijuka hariho obu naagyenda na maawe Kampala arwaire nkamara nawe okwezi murago, esente ezo zikaba zintambuza nkaba nindaara Ruzira zintambuza zindeeta nyija kumureeberera ngarukayo omu mwazyo kandi zaamara. Zikaba ziri esente. Mbwenu ku oba ori aho otunga omushaija, Hati ku mba ndi aho, omushanga hi? Hakaba hariho omushaija ni muramu wangye, haza nkaba nshomire n'omukazi we, tushomire hamwe Bweranyangi, baagaba bari banywani baitu, bari banywani bangye mbwenu, hati nkankira kuza owaabo, hati omushaija ogwo muramu wangye niho yandeebiire, nangwa obugyenyi bukaba nibugaho bugambirwe ogwo omukazi we, kwonka obwire obwo mbwenu nk'abakazi kikaba kitakureebeka gye kugira ngu niwe yaagamba obugyenyi, hati omushaija ogwo muramu wangye yaaba niwe yangambira, yaagamba obugyenyi. Hati obu waaza kugamba obugyenyi, akugambira obugyenyi aha muntu ou orikumanya, otorikumumanya, Aha, omuntu nka bakitwaza ntakumumanya. bata? Omushaija nka ntakumumanya, nka ntakamureebaga, nangwa n'okuza kwija nkaizira kimwe aha izooba ry'okugaitwa na kunu nka ntakaijayoga. Okaza kugaitwa otakareebaga oriyo nooza kugaitwa nawe? Nka naamureebire kwonka ei arikuruga ntakaijayoga. So hati banza otugambire oku oku mwabugabugaine. Hati ogwo muramu wangye baija bangambira, muramu wangye bakaba nibashomesa, twija tubugana nk'omu muhanda, bangambira bagira ngu haza ebiro bikaba nibiza kuhika ebiro bikuru, muramu wangye angira ati haza oine abagyenyi? Nti bakuruga hi? Tuza omu kuganiizana nk'ebyo ati noija kubareeba. Hati bikaba biri 26 bya Christmas, tubugabugana baija aija aija nawe omuka, ogwo omushaija wangye, ogwo muramu wangye aija nawe amureeta omuka. Nangwa nka ntagiire kushoma mba ndiho aho ndeeba eija. Kwonka we omushaija ku yandeebire yaasiima. Yaasiimiraho mbwenu. Naiwe bakaba bakugambiire ngu nokuba oine abagyenyi, so Kwonka omwe nyowe nkaba omwe obu ntakifiireho. yaaba ari muramu waawe, automatically okaba noomanya ngu ondiijo aine eki ariho. Ku yangambiire ku yaabuza arikukishoboora naamanya eki ariho. Waamureeba ota? Kwonka ku naamureebire ntakubiiha mbwenu akaba ari omushaija mukye mbwenu mugufu aringaniire arikwera mbwenu n'omu butsigazi bwe akaba aine omubiri gwona gunyiriire mbwenu gutsigiire. Nangwa ku mmureeba nkugira ngira barumuna bangye nti hoona ogu nawe naashwera nti ka n'akatsigazi kato tuza omu kusheka kwonka nyowe nguma ntabifiireho kwonka we ku yandeebire we asiima aheza. Iwe tosiima oguma Nyowe nguma ndi omwe noinemu nimbuusabuusa. Mazima. Hati twija na mukaaga kahwire ngyenda mbashendekyereize mbwenu bakutaaha. Hati ku aija angira ati ku oraareebe barahabwa akaba naakorera Kasese ati ku oraareebe ebaruha erikuruga Kasese ati omanye ngu n'eyangye. Okay, akaba naakora ki? Akaba ari omu akaba ari omu bya trade obwire obwo bakaba ari omu kitongore kya Kamasi. Akaba ariyo naakora nka trade nka trade development officer Kasese niyo yaabaire naakorera. Hati yaija na ku hahwire esande mu sande ya kabiri ebaruha naagyecura yaija yaaraba ahari ogwo muramu wangye. Okay, baruha Omukazi egyo we eka erimu ki? yaagyohereza yangambira ku bakwija ku bakuza kwijayo tarahwireho na sande ezindi ibiri yangambira ku bakuza kwijayo ndaijayo. We obu obu omureeba obu baija omuka, taine ki yaagambire? Tukagaanaganiiraho bikye mbwenu taine eki yaagambire. Tarorekire kyetengo ky'okugira ngu nayenda obe omukazi we? Aa, ku yangira ati ku orareeba arihire okuruga Kasese omanye ngu n'eyangye. So hati omu baruha, ebaruha yaija neegira ngu enki? Ebaruha yaija neegira ngu mbwenu arikugira ngu hatakahwireho esande ibiri nibaaba baagarukire omuka. Of course mbwenu akaba atakurahuka kushoboorora atyo. Mbwenu hati naanye nkimanya. Hati shi we mbaza kugaruka omuka we akakimanya ata ngu iwe toine mushaija? Kandi bariya bakaba batamugambiire. Ku okuba oine ondiijo obaire nawe Bikaba yaagambira arikwenda bitakabaire nk'ebya hati, of course bariya bakaba nibaba bamanyire oriya ogwe muka muramu wangye akaba nakimanya ngu tinyine mushaija. So naiwe okaba otaine NSA kugira oti oti kandi mwija mwija nimuza hi hariho ki? Okaba nooba ogiine kwonka mbwenu bariya engyero ei bangambiiremu naanye nkakihabura nk'omuntu mukuru. Naamanya ngu omuntu nawe naaronda ki? Nayenda Naaronda omukazi. mutaahi we. Hati ngu omu kwijayo nkaba ntariyo, baijayo mbwenu we akaba naakukira kukunda ebintu bye ebikugyenda omu buteeka, baijayo nka ntaahire obugyenyi owa maarimi, ndiireyo, baijayo omuka taata bamushangayo nawe abura eki yaabagarukamu, agira ati mbwenu shi imwe mwanshangaho nyenka, hati we aizira kimwe aizira ngu bamucwere n'ebintu. Aija na n'abaabo shi? Aija n'ogwo muramu wangye. Bonka? Bonka. Hati taata nawe abagira ngu reka abanze areebe abandi ba tatento, ati kandi mbwenu na hati n'omwishiki timwamushangaho, hati bamara esande ezindi nk'ibiri nikwo kugaruka. Hati ku bagaruka, aha mbazaho bagambaho bagamba ku obugyenyi arikwenda ngu bubeho, ku arikwenda ku burahuka, ishe nibwo yaabaire arugire kufa, akaba atakahwireho na kicweka ky'omwaka. Hati nawe arenda acwanise abe yaatunga amaka. Hati ogwe muramu nanka omu sande ezo, taata nawe agaba yaayesire abanyabuzaare abamwe, babacwera ebintu ebi babacwereire, omushaija agumizamu. Obugyenyi Obwe akaijayo timugaruka kureebana? Aija aija agambira ogwe muka muramu wangye ngu twije tuzeyo Kasese, hati twije tuzayo. Tugiire Abohereza kumutaayaayira. transport shi? Tugiire kumutaayaayira. Omushanga aha murimo. Tuzayo tusiibayo, omu mwazyo turugayo. Hati mpareebe. Timurariireyo? Mukataaha eihangwe, wamureeba wamwetegyereza Na nakare wamwaganiira. mbwenu na n'okuraara kugira ngu noraarayo kagiire kwenyini kikaba kitakurahuka. So mukakyera omu kasheeshe? Tukakyera omu kasheeshe twasiibayo, twarugayo omu Means of mwazyo. transport zikaba ziriho za baasi na za Baasi zikaba taxi? ziriho na taxi. Twarugayo. Hati twija twataaha. Omushaija tarahuire na meeza nawe obugyenyi nambwenu ku butarakyererezibwe kugira ngu omu kika hakaba harimu obundi obugyenyi mbwenu obw'omuhara ou ari ishento nabwo bakaba mbwenu nabwo bukuza kutaahamu. Hati basharamu bagira ngu obwitu kabubanze bwemerere bahingire oriya omwishiki. Hati obwo oriya bukabaho okwakana, obwitu bwabaho okwamunaana. Mbwenu tiharahwire na mwaka. Okwamunaana, ebiro abiri na munaana, obwitu nabwo bubaho. Obwe ni rukumi orwenda Nshanju na ryari? mukaaga. 76. 76. Hati tugumizamu tugiitwa. Mwagaitirwa hi? Twagaitirwa Bweranyangi. Omu cathedral? Omu cathedral. 1976. 76. Ku mwaheereza yakureeta owaabo? Owaabo hakaba hari aha? Owaabo hakaba hari aha. Kwonka we nshanga akaba yaayetereireho akaju ke katari egi. Atyo tuhikire aha. Nyowe mbwenu nkaiziraho kimwe eizooba ery'okugaitwa, niryo niijaho omurundi gw'okubanza. Aha wahashanga nihashusha ki? Ensi washanga kunuya neeshusha ki? Wabitwaza ota? Hakaba hakirimu ebinyankema ebimishaka nk'oku ife kikaba kiri ekibira okwe ziri entookye ezimwe zikanzire oku eri emyana naki. Kwonka ekirungi mbwenu tutaragumireho. Hati abazaire be kandi bo bakaba bari oku ife, itwe titwagumaho tukamaraho esande emwe, hati twagaruka Kasese yagaruka aha murimo. Bakaba baheereza okukwaruka shi? Eby'okwaruka ebyo ebyo tibirabiiremu ebyo ahabw'okuba ninyijuka omwishiki owaanyarukireho akanyarukaho egyo esande emwe akaba ari munyaanya wa ishenkazi weena iyanyarukireho egyo esande bwanyima tukaza aha murimo beitu nkatandikiraho emirimo yangye. Hati obu ku wahikire Kasese watandika mirimo ki? Naatandika emirimo Waatunga waagaruka omu bushomesa? Obushomesa yaayanga, yaayanga yaagira ati aa kandi ku nenshwire tinkuza kugaruka kandi kuza kubonabona kuza kurya obutogwe kuza kurya kubi kandi nshwire omukazi hati obushomesa bwagaba butarimu sente zihuriire ati orureere. Kwonka bwe omu bwire obwo we omurimo ogu yaaba ariho akaba naafunaho akasente kakaba nikatubaisaho. So waaba omukazi w'omuka? Naaba omukazi w'omuka. Yaaza kukora iwe waaza Nyowe omuka, naaguma omuka. waahinga, waateeka? Aa hakaba hatariho kuhinga ndikukora emirimo y'ahaka kuteeka kureeba Hakaba hatariyo eka. n'ah'okuhinga? Aa. Waaba Naaba ntebeera omu okukiriininga tawuni. kwonka okateeka okamutegyereza? Okay. Hati twazaarirayo omwana w'okubanza 77. Nangwa nyowe mbwenu Ruhanga akaba ampiire chance yangye okuba mukiiba nyowe ow'okubanza mbwenu omunda eya maazaara tata azaara akaba aine abakazi babiri hati maazaara niwe waaba ari omuto omunda eya maazaara hati mukiiba nyowe mukuru yaahikiremu yaamara emyaka nk'eshatu atakazaire. Nyowe kwonka ku naahikiremu nti okwezi oku naahikiremu naarahuka kugira enda. Na mukiiba nyowe ondiijo owaakurasireho nawe oruzaaro ekabanza yaamuganzya. Kwonka nyowe ebyangye Ruhanga akaba abikoreraho. Hati naazaara omwana w'okubanza 1977 omu Kwamushanju. Muri Kasese? Turi Kasese. Hati naamuzaarira omu irwariro rya Kirembe, naija naazaara nawe orikumukurata bombi n'aboojo, naamuzaara 78 mbwenu nkaba ntwariraine. Naamuzaara 78 then aho 79 baamwijurira baamutwara Jinja twaza okwe. Twabeerayo naagirirayo enda ya kashatu, naazaarirayo omwana w'eizaara rya kashatu w'omwishiki, mbwenu twamuzaarira omu irwariro rya Jinja, hati ahagati aho akiri muto nikwo akasharamu akagira ngu tugaruke nkahi, tugaruke aha kyaro. Obwo emirimo ye ekahwaho Emirimo ekaba ekiriho ninga kwonka akareeba areeba mbwenu ekaba famire yaatandika kukanya? Famire ekaba yaatandika kukanya kandi na n'emirimo ye etakigyenda gye. Hati asharamu agira ngu itwe katureetere kimwe nkahi aha kyaro. Twija aha kyaro tupakire ebyaitu tushutamira kimwe aha kyaro. Hati we agumayo. Hati obwo okaijana n'abaana bashatu? Bashatu. Waagishanga otarayifa ahakuba hati oba omanyiriire niiwe ori nk'omunyamurimo ahu omwami ari niho ori tokuhinga n'okwimuka nookiriininga nooteeka nooboneza abaana nigwo murimo hati emirimo y'ekyaro waagyegaitamu ota waagibaasa ota? Hati ekirungi kyangye nkaba ninkunda okukora. Emirimo y'ekyaro nkaba ntakugyeganya. Egyo ey'okuhinga nambwenu obu naabiire tuba turi omu tawuni nyowe nguma nimpurira ninsikuzana ndikwenda ngu nze kukora nk'omu kyaro. Naashanga akaba yaaguzireho orutookye rukaba turwine okwo eruguru, naashanga aineho eitaka. Hashi ku oraaze kukora omu kyaro waamureka omu tawuni wenka okwo otakwerarikirira ngu nibabaasa kukuryaho enamba? Ebyo obwire obwo itwe tukaba tutakubyerarikirira tutyo munonga. Hati na n'abaana waaba waagizire abaana famire yaija neekanya, nooreba nikuba kuri okwebonabonesa kugira ngu ogume omu tawuni n'abaana. Nyowe naikiriza naashutama nkahi Aha omuka. Ka nangwa yaabanza kungira ati tinkwenda ku ohinga ninguma nintaho abakozi ki nka naabireeba naagira nti ebyo n'ebi mwegambira abashaija ati nyowe naaguma akituura aha nyowe nkwate efuka yangye mpinga. Twahinga nangwa twabanza kugura emere mbataka kwonka tikiratwire bwire buraingwa. Nikwo kuba noomanya kukwata efuka omu meezi nk'ashatu naataho ebitakuri naataho za muhogo naataho ebihimba nangwa aho yaija yaasiima yaagira ati kandi mbwenu onyihire aha ky'okushaka. Hati ekyo naanye naakireeba ahabw'okuba naanye nka ntenda kuza kuteeka akamere k'okupimisiriza ninga ngu nze nyine eitaka nyine emikono ngu nze kuringuriza owa nanka ahingire eki ahingire kiriya na hati Nyowe kwihaho amagara kwija nigaremwa. Kwonka nka ntenda kuza kuringuriza ondiijo ngu yaahinga eki, nyine emikono nyine eitaka ngu tinkukitayo. Aa. Bwanyima y'akanya kakye twafuna emere, eby'okugura twabirugaho. Twatandika kwebiisaho. So yaagumayo okwe Jinja ninga nawe yaija? We yaagumayo, bwanyima aho baija baamuhindura baamuta Bundibugyo. Nangwa akarugaho yaarugayo ntagiireyo. Kwonka emirimo ye yaija yaasiisikara, tibyagyenda gye, nangwa yaarugayo yaija yaashutama, yaashutama aho omwaka gwona, ebintu nabyo ebimwe yaabisigayo, yaija yaashutama aho omwaka gwona akaba naagamba ebigambo bikye tiyangambira ekiriho, kwonka naarangwa embeera tizinuzire. Mwamara omwaka atakugambiire enshonga? Yaashutama Ekyo aha. kikaba kiri kaari. Kwonka nk'oku omushaija ayiyayiya yaguma nituyiyayiya kwonka akaba angambiramu kubanza akifuna akasente ke agira eki yaaguraho akatakarya koona. Kuriya yaafuna omutwaro naateekwa baguraho nk'esuwaani nk'ibiri kwonka tigurikugyenda gwona. Kwonka akaba angambira angira ati haza iwe otareeba ebimwe nimbireeta ati hariho obwire obu buriba butari burungi kandi nyine nkaija naakireeba. Hati yaamaraho omwaka aho niho haarugiraho nkaba nyine omwana w'eizaara rya kataano. Mwagumizamu nimuzaara timwagumya bashatu bonka? Nkaba nyine omwana w'eizaara rya kataano muzaire akaba atakahikize na kwezi hati nibwo bwaza omu mahe. Akaba omusirikare? Akaba ari omusirikare. Yajoininga amahe aga aga Museveni 85 niguhwa. Yajoininga amahe tuguma omwe itwe tangambira nangwa ngu yajoininga amahe kwonka ndeeba emigyendo ei yagyenziremu, ndeeba emyenda ei yaagisigaho ndeeba yatwara otuntu tutyo tutyo mubuuza nangwa nti nooza hi? Ati hati ku ndahikeyo niinyija kukugambira. Nyija tukaba twine obugyenyi owaitu turikuza kuhingira murumuna wangye, hati kumba ngiire omu bugyenyi owaitu hati nshangayo abatsigazi bakaba batorokireyo omu mahe haza bakaba nibamumanya. Bangira ngu kwonka bariya tumureebire oku, akabanza za Bihanga oku. Hati manya ngu nkimanya mbwenu Omanya manya ngu ngu agiire omu mahe. Akaza omu basirikare. Hati nguma aha tukaba tutakagizire na nte tutaineho na mbuzi n'amataka tukaba tutakagakanyiise obumwe obubanja tukaija twabugura mpora mpora. Kandi oine abaana Kandi nyine bataano. abaana bataano. Naaza omwe naagumisiriza taratsigireho na sente n'emwe kwonka obwa Ruhanga naatandika nk'omuntu owaabaire naamanya kuyiiya naatandika kuteeka obubanda naatandika kuteeka nkanyima y'okuteeka bwa cakes obu naateeka amandaazi kare Obwire ab'okuteeka obwo bakaba okaba wayegire kuteeka amandaazi? Maama akaba naateeka ebintu ebyo mpora mpora naanye naabyegyera omwe akakira kuza omu bibiina by'aba Mothers Union. Naatandika kuteeka ebyo nambwenu nkantaaha mbiikire akasafuriya kangye abaana nkambaganiiza ngira ntaaka kakanyiha hare kahinduka kashana n'enyima ahabw'amandaazi kukateeka amandaazi n'obubanda. Byambiisaho ku naanye nkiba ebirimu Ruhanga nkiba naabiihura nti babishanga naho ebimwe babitwara ninga naabiha omwana tindabuzire sabuuni y'okwozya ninga ki. Naaba omwekambi ntyo twagumira omwe. Omwaka gwona gwahwa tutakareebanaga. Ku baabiiha okwe Otakamuhurizaga okakoma aha kuhurira aboojo nibakugambira? Baija babatwara Fort, hati ku baabaire nibabiiha Fort nibabagarura ogwa Ntebe, hati yaatsiga yandeeka akabaraha yaakatambika ishaka. Akabaraha kaija kampika yangambira ku bari okwe ku bariyo nibaza Entebbe, naamarwa mbwenu naamanyiira, naamanyiira enaku yangye. Kwonka haabaho bambi abanyakisa hariho abashaija buguru oku bashaba babiri omwe akankamira ente z'ibiri zaarugaho zaahwisa omuntu ku bakuba nibakwesiga. Omushaija yaaguma nambuuza ati kwonka abayo omuhuriza nti ati niiwe ahu ariizire arashashura. Nti akaatsigireho ebomba y'okwozya ente agira ngu akagisigiire mwine nyina ngu agiguze. Mukaba mwine ebomba y'okwozya ente mutaine ente? Akaba agiguzire mbwenu akakira kugura ebintu bye abite omu nju. Hati ebomba So egyo omu kwetebeekanisa kutunga ente yabandizana n'aha bomba? Hati ebomba egyo nangwa tiyaagurwa. Yaaza okwo omwaka gwahwa hati ku gwabaire niguhwa Baagigura. Ku baagigura, obusente buriya yaabunyoherereza naija nananka naashashura amabanja. Ago gonka akankamira ente ibiri zaahwisa, hati ku yaabaire nshobeirwe nti hati amate g'abaana nze kugiihahi? Ow'omu mbwenu muriranwa we nawe agira ati aa, ati ijo oyakiire amate g'abaana ati abaana baitu batafa, ati nitubeesiga imwe nitumanya ngu nimwija kushashura. Ogwe nawe ku naabaire nkiri omwe, hati nikwo kufuna ezi esente nkashashura, nshashura abo ab'amabanja g'amate. Hati omwaka guba niguhwa, nawe kuriya ashara amagyezi bakaba batakubiikiza, bakaba nibabareeberera kwonka batakubashashura. Aija twabaire turi aha tukaba turugire omu kyanga omu kashana yaareetwa ife oku ataaha omu nju mureeba manya nti niwe. Eki yaabandize kumbuuza akambuuza ati hariho mabanja ki? Mazima. Nti amabanja tihaine agariho. Okay. Kwonka kikamukozesa nk'omushaija. Yaareeba omwaka gwona kugira ngu tihariho n'eibanja kandi ebintu birimu nibigyenda omu maisho. Mbwenu kikamukozesa nawe nk'omushaija baamara ogundi mwaka batakubashashura kwonka mbwenu arikuyiiya nk'omuntu nawe obumwe kiba ndi aho anyoherereza nk'emiti y'esabuuni, obumwe ki ebimwe abiheereza abamwe abamwe babiremera babitwara bityo twabeeramu omwe. Mazima. Yaaheza emyaka nk'ebiri atakubashashura. Ahi baahereza baija baabatwara na Libya nangwa, ahi baarugirayo baija baabagarura Entebbe, baabanza kugumaho nibaihaho bakye nibabaha emirimo, nyowe mbwenu we yaatuuraho. Yaija nikwo kwija akafuna omurimo. Obwo yaija Akagira yaatunga ofiisi. murimo ki? Akaba ari omu kitongore kye ekyabaire nikigura mbwenu nk'ekitongore ky'amahe naki. Hati yaaza omwe nikwo kutandika kufuna akasente tukatandika kubaho. Kwonka obwo tukaba Obwo yaaba gye yaatunga akasente kahuriire. Tukaba twayombekire egyo enju kwihaho Okay. tukaba tutakagikingire. Egyo enju n'ey'emyaka miraingwa? Hati ku Eine twarugire emyaka nkengahi? Kasese, tukagyombeka nka kyenda kinaana nengahi okwe. Nk'oku twarugire Kasese turiyo, akaba naayombekayo ekizimbe, kiba kitakahwire ku bamuhindura kuba mutaginja, ekizimbe ekyo akiguza. Hati ku akiguza nikwo kwija akombeka egi. Hati asigaire etakahwire kwonka tuba twagitaahiremu, tukuraaramu kwonka tukukingisaho ebibaati naki, nikwo kuza omu mahe. Hati ahu arugire Akusiga still aha rwigi hariho ebibaati. Bakasiga orwigi rukaba rukingire orwa hanu n'orw'okushohora kuriya, kwonka omu madirisa biri ebibaati. Biri ebibaati. So egyo emyaka ebiri ei yaamazire atarikutaaha, still okagumya ebibaati omu madirisa? Byaguma. Oine abaana baawe bataano? Okay. Hati nikwo kwija ku yaatandikire kufuna akasente, twatandika kugikoraho turimu, za purasita tukuzikoreramu, n'aha floor tukuzikoreramu, na ceiling naki turimu nitufuruka nituza omu bityo. Nikwo kwija kandi tukagumizamu tukombeka, tukombeka aha buseeri kuriya. Nkahi? Kashenyi aho omu tawuni. Nangwa omu bizimbe ebyabandizeyo ekyaitu nikyo kyabandizemu. Akaija. Mwineho ekizimbe na hati? Kiriho. Kiriho kirimu lodge, kirimu kiriho emiryango eshatu omu maisho. Hati aho twagumire omwe. Sente zaataahamu mwakira? Kwonka bwanyima y'okuba nitukigura nikihwa, kuba niinye naabaire nimba nintahuka nawe ari okwe, ansindikira sente, ntaho oburyo nza kuronda emishenyi, nza kuronda ebyokukozesa buri kimwe abakozi biki. Twabaire nitukigura, akahuumura ahuumura mbwenu asharamu kuhuumura. Emirimo ye y'obusirikare? Ashaba ahuumura. Ahuumura 92. Hati tugabana mbwenu tukigura. Obwo mukigira abaana bataano ninga mukaija mwayongyeraho? Twija tuzaara ow'izaara rya aho ahagati aho kwaza omu mahe, Ruhanga naahurira. Ahakuba nkeereeba ku naaherize kumanya ngu yaaza omu mahe, naayereeba titwine kintu eki twagizire eky'entaasya, nyine abaana bataano, titwine mbuzi, titwine nte, naashaba Ruhanga nti kwonka, Ruhanga ku waanonkunda, oruzaaro yaaneeba eyemeriireho. Nti timbanza nyororeraho abo. Ruhanga yaakihurira haza nkaba nyineho murumuna wangye owaabaire nankurata antaayayiire. Nangwa angira ati haza iwe otakishaba nk'orikukishaba omu bizaano, aa nti kyayenda kibeho. Ruhanga yaakihurira kyabaho. Rwayemereraho ogwo ogwo nkaba muzaire kinaana n'etaano ou yaatsigire nzaire, rwayemereraho ondiijo owaabaire naamukurata naija naamuzaara kyenda. Kyenda mbwenu akaba yaanankire Bwanyima y'okugaruka kwe. We akaba yaagarukire. Hati ondiijo haija hakurataho ondiijo naamuzaara 93, ondiijo naamuzaara 95, twakoma aho. So boona hamwe mwahitsya abaana 7 ninga Abaana munaana? 8. Abaana 8. Kwonka owa munaana niwe yaabaire naakurata ahu ahi rwemerereire, yaija Ruhanga yaamwiha omu magara g'ensi egi kwonka yaafa ari mukuru akaba aine emyaka 10. Nabwo yaaruga omu magara g'ensi egi. Hati hariho abaana 7. Abaishiki 3 n'aboojo 4. Hati bwanyima aho Hati ahuumura aija aha. Kuhuumura aho, sitaane tekubura muhanda, ku yaija yaija naahikira hariya, sitaane yaamukomeraho aho. Yaaza omu tawuni. Yaaza omu tawuni. Iwe still waguma omu kyaro. Nangwa yaahika okuzaariraho omwana, naaguma hanuya. Naayemera. Kwonka ebintu byanyu byagumizamu bitambura gye, eka yagumizamu n'obusingye. Omanya eki ekintu kyaba kyatahiremu ahagati aho, obusingye tibukagumaho. Nambwenu nk'abo abaana bangye abakuru nagamba 93 abaabaire bayetegyereize nibamanya eki kirikumanyisa. Bukaba obwire Bukaba obwire bugumire. Bugumire, kwonka shi abaana yaguma abaana be Kwonka yagumizamu arikubareeberera, kwonka naabaheera sente zoona fiizi. Zaguma nizicwekyerera. Kahumwine ebintu bye bingi byaguma naaguzaho kimwe naagira kimwe, ebingi byagyenda mbwenu omuri orwo rutaro. Kwonka naagumisiriza naaguma omuka yangye. Abaana bagumizamu nibashoma. Abaana bagumizamu nibashoma. Wagumizamu noohinga noobiisaho eka yaawe. Mbiisaho eka yangye. Nawe ahu yayendera aija. Akamara omwaka gwona nangwa ari okwe, atakuraaraho aha n'okuryaho atakuryaho. Kwonka ebyo byona naabigumisiririza, bwanyima mbwenu kwonka sitaane ebyayo tekusingura. Bwanyima aho byaija byashusha kubi, omwanya gwa abakasitoma babitorokamu, n'akasente kaaba kakye, nyowe naagumizamu ninkora ebibanja byangye, ebitookye byabaho buri kimwe. Hati kandi Kwonka aha kunuya omu kyaro aine ebibanja ebindi ebi yaaba aguzire. Tukaba twaguzaguziremu obundi obubanja, twagumamu kwonka nk'ebirimu sitaane ebimwe oranaabiramuza kubiguza. Kwonka Ruhanga yaakwataho ebimwe byagumaho. Twagumiramu omwe. Ruhanga yaatusinguza, bwanyima yaija yaagaruka omuka, aherize kuzaara ogwo omwana ou yaabaire azaariire aha nguuto, yaamuzaariraho, ku yaaba amuzaire nikwo kwija akagaruka omuka. Yaagaruka omuka. Nyina w'omwana tiyaija aha. Yaagumaho aho, Yaagumayo. akaba aizire nka house girl. Yaagumaho nawe aho n'omwana. Kwonka yanyetondera yangambira yangira ati tinyine ondiijo mwana aheeru, omwana ku ariija aze omuri bagyenzi be ati niwe kikambaho kyambaho, ati naanye tiinya. Kwonka yangira ati naaba ndi hariya, nimba ndi aha kuronda akasente, nimba ntari mu bindi. Kwonka baagumaho hamwe, ahabw'okuba otarimugumisiriza nooremwa. Tiwayomba, Baagumaho hamwe. Tiwakwata akahanda okazayo izooba rimwe Nkamara omwaka okakwata gwona nk'ekiti ntakarubataho gahari. Okesharinga. Nkagira nti tinkubaasa ahabw'okuba omu mwanya gw'okuza kubireeba nk'ebyo n'obwo waaguma otakubireeba nooba gye. Mazima. Naaza omuka yangye naashutama n'obu naabiire niinyenda kuza nka ishaka ntembera nka hariya ah'ishomero. Obura kuzayo omu tawuni Kashenyi. Mbura kuzayo. Haza kyampeereza obusinguzi nyowe ahariinye. Ahabw'okuba ahabw'okuba otakubireeba tibikukanga munonga. Naagumira omwe mpaka ahi yaagarukiire nkanyetondera yaayesaasiza. Naamurugaho yaagira ati otiija akakumbara ngu nyine akakwate naki n'oriya muntu. Ati kwonka omwana ahu ariizire aze omuri bagyenzi be. Omwaka ogundi gwahwaho baruho aho hamwe kwonka bizinesi zaasiisikara tizaabonera. Bwanyima ku naabiire ndi omwe, oriya kandi nikwo kugyenda akagyenda n'omwana we. Naija angambira nk'eby'abashaija agira ati ati kandi ebya hariya bihangwire, timbifaho nyowe nka ntakibiranzya. So yagaruka Tutandika omuka life furi. Yagaruka omuka. Hati nangwa akagaruka omuka kandi nikwo kuhindura puroguraamu hariya ahasiisikiire. Hati antwara kandi nza kutandika kukorera hariya. Eh, hati niiwe oruga omuka oza omu tawuni Kashenyi? Okay. Nkaba nyine last born niwe naayenziire, ntandika kukorera Kashenyi ahabw'okuba akaba atakihabaasa. Hati ku waahikireho waatandika kukora ki? Natandika Mukaba mutiine twatandika lodges? ehoteeri, lodge zikaba ziriho, nangwa obwire obwo zikaba nizitaasya kuba kunu zikaba ziri nkye kandi na mbwenu nk'abo abatemi b'ebitookye bakaba bamara ebiro, bamara ebiro bakutema ebitookye bakabirundaana hati tikubaraaza, tikubariisa mbwenu aho tufuniramu akasente. So hoteeri ya bizinesi ya hoteeri yagyenda gye? Waagihambya waagikora? Naagihambya nangwa naagikora kwonka kandi ahagati aho biija byanteganisa, naija nagaruka nagaruka omuka, yaagumaho, yaagaruka byayanga, yaahapangisa, hati haagumamu abapangisa. Omu bwire bukye amagara gakaba gaaguma nigashuuma ge, nikwo kwija akatamu abapangisa we akashutama ahaka, nimwo mwatwarirwa omwe. Bambi ogwo gukaba guri omwaka ogwa 1996? Ogwatwarwa n'enkumu ibiri na mukaaga. 2006. 2006 nibwo yaatwarwa. Akaritayaringa kyenda kyenda n'ebiri, n'ebiri. Yaija yatwarwa Yatwarwa enkumi ibiri na enkumi ibiri na mukaaga. mukaaga. Okay, ku yaaheza kutwarwa, life yashusha ki? Life yaabanza yangumira, ntiine butandikiro ahakuba n'esente ezamwihire omu irwariro naahendera, tihariho omwana owaabiire yaabwine omurimo ngu naataasya akasente. Obwo abaana abarikushoma bakaba bari mu stages ki? Babiri omwojo n'omwishiki bashatu, babiri abakuru aboojo na n'omwishiki abo nibo baabaire bari nk'abaherize university. Then babiri omwojo n'omwishiki nibo baabaire bari Bishop Stuart bari omu university. Tukaba batakaherizeyo na semester nibwo mwatwarirwa omwe. Tukaba tutakaherizeyo na sente z'okushashura eza fees. Hati ogwo Isheba yatwarwa. Hati ogwo muhara wangye omukuru akaba yaaza omu kitongore kya Life Ministry. Akora nk'omwana mukuru aguzayo esente nizo zanyambire zikatwiha omu irwariro. Hati kuturuga omu by'orufu naki akasiga nangwa ogwo omuhara naaza kwanjura tukaba twateireho n'entebeekanisa zoona, nambwenu tutarabyemereize. Hati omwana ku agarukayo aguzayo akasente 250,000 ntandikiraho. Nza ishaka ngura obw'okukozesa obusefuriya, obukopo obuki hati ntandika ehoteeri. Ogigarukamu bizinesi yaawe? Ngigarukamu. Abapangisa abaabaire barimu, ogumwe omupangisa nangwa akankora kubi, owaabaire naapangisa ebaara na hoteeri nanka na lodges, mugyenzi ku yaarugireho akaba atayenda kundeeba akaba naarekaho abakozi, ningira nti aije tureebane agume okwe, yaarugireho batakushashura z'amashanyarazi naki, hati kunsharamu ngira nti omwanya reka ngwereeberere ahabw'okuba ebi byaba eby'okunteganisa. Obundi ku naafiire nabwo tufe ez'amashanyarazi, ebintu biija baabiihamu bushuma ekiro, nka nindaara kunu omuka, ebintu yaija yaabimbara, hati noobishashura ati ebintu byangye nimbyenda. Hati yaayegaita na chairman nkaba ndeebire chairman tubiihiiremu chairman ariho, yaagaita na chairman baaba omuntu omwe na OC owaaba ari Kashenyi naaraaba aba omuntu omwe. Naagira nti eki kyo ninteekwa kukyemera. Ebintu yaabimbara, yaazinyihaho, nka mperize emishahara ye ekaba nekiija batakagyemereize, hati nkaba mperize kwihamu obusente ninza kushashurira ogu last born naaza Rweranyangi omu first year. Omushana niho okaba nooshusha ngu nandeeba omu nshaho, ezi yaahenderiireho nizo ezo, kwonka ebi Ruhanga akora ku yaaherize kuzinyihaho. Ku yaarugamu omu kizimbe kyangye, eki naabaire ntaho engaro kyona kigyenda, eki naataho engaro kigyenda. Omu sande ibiri nkaba naafunire esente z'omwana akahuumurika tareemereire, yaaza kushoma. Hati twagumiramu omwo tutyo mpora n'abaana naafuna ab'okupangisa ekizimbe, bakaba nibakora oruguuto orurikuza Mitooma, tikubaraaza, tikubariisa, ninkokugira ngu mbwenu amaka gakaba gakinkwatsire goona, naakoraho ezi naakozeho nka zanyamba ahari abo abaabaire nibashoma, hati na noriya omwishiki owaabaire naakwanjura, abantu bangirira esaasi baatutwera, naashaazyaho fees ya semester y'abaana abo, abo abato abaabaire bari omu primary, nk'akaishiki aka last born kakaba kiine obwengye na munyaanya ku baabaire bari hamwe bakaba bari birimbi primary school, headmaster nooshusha yaareeba ati ogu omukazi ogu naabaasa kuremwa fees, yangira ati oije ku oraaruga omu rufu, oije nkucwere aha fees. Naazayo yancweraho aha fees, naguma ninyiiya mpora abo nabo nabo baashoma baarugaho baaheza, twagumiramu omwo tutyo. Life ahagati aho tiyaayoroba. Abo abamwe abaabaire bari omu university, omwojo yaabireeba yaashusha nk'owaabita aha rubaju, naafa nawe tiyandeebamu kabuntu, naaranta ogwe byayanga, yaatandika kunteganisa. Akasente okikateeka aha okaihaho okikateeka hariya, nangwa hariho obu naayihamu nka stress naaza omu irwariro omushaho ati iwe ni stress yenyini, aga amagufa ryangwa ryashusha nk'eryashohora, naaza omu x-ray nka ritiine nshonga, kwonka naagumiramu omwe ntyo, naarugaho naamanyiira, abaana naija naabaha ebibanja naababaganisiza ebibanja byabo. Okay. Iwe tiwaaguzaho tiwaabikwataho na n'ebizibu byona n'okuronda fees tiwaagira na kintu Tihaine eki kimwe. naakwatsireho. Okay. Naija naababaganisiza ebibanja byabo, naababaganisiza ogwo ngu owaabaire nanteganisa yaakiguza. Baakinagisa batyo na n'ogu ou baabaire bazaariire aha nguuto kambahaire eki kankyatana eki hamwe, baayegaita baabiguza baagyenda. Baaza Rutookye okwo bamarayo emyaka ena, tihaine owaabaaragiire. Naagamba n'abaana bana bandema naayesiza, naabakwasa ow'ahaiguru. Kwonka mpora mpora nagumire nimbahotora nimbahotora nangwa niwe ogwo ari aha. Aine omukazi aine abaana, mpora. Ekibanja ekyo nangwa naija naakicungura, bikampitsya n'owa RDC. Na RDC naamunyorora yaija yaahikaho aha kibanja. Waaba akiguzire akaba ari omugaiga aine sente ze kwonka nkamwihamu. Yaakizitiire yaakitairemu na sengenge. Waakigarukana? Naakigarukana naamugaruza sente, naamugaruza sente ze naakigarukana. Okay. So mbwenu hati abaana bariya abandi bakagumizamu baashoma baaheza ninga okiine abaana barikushoma? Abangye baaherize. Ahakuba ogwo owaaba ari Bishop Stuart ondiijo omwishiki ogwo akagumizamu yaagurajuwetinga. Hati abo abandi abato, omwojo nawe omuto orikukurata Bucura, orikukuratwa Bucura, nawe omutwe gwe gukaba gutari murungi kwonka nawe abaaherize kushoma twamuta omu by'emikono, akaba ashomire ebya carpentry and joinery, ari okwe nkaheza kumupangira nawe ebye naamugurira ebyoma ari okwe naayekozesa. Hati omwishiki last born ogwe nawe akagurajuwetinga akaba ari Kyambogo. Niwe ogwo ogu yaataireho puroguraamu egi. Hati naakorera Masaka omu banka. Bambi. So abo nibo baana baawe, niyo nibyo byokozire hati ori aha noorya butaara. Nindya butaara kwonka ebyaro zaaba tibikubura kukuteganisa. Hati nawe ogu egyo enju n'eya mutabani wangye omukuru, niwe first born. Ogwo yaayombekire ondiijo, ondiijo n'omusirikare orikumukurata, hati ni major ari okwe. Ni major? Ondiijo omwishiki omugati owaabaire aine ogwo omutsigazi Bishop Stuart ogwe naashomesa, akaba ashomire eby'obushomesa bwa siniya. Obwe baineho n'eishomero nangwa bakatandika n'eishomero ryabo bari okwe Mbarara niyo barikukorera. Bambi. Abandi ogwe niwe ataine eki arikukora. Ogu naayekozesa nawe ari Kashenyi aha kizimbe aho. Nkamuhaho omuryango gumwe niho arikukorera naaba naashuubura nk'enkaito naki. Akaba naakunda n'ebya art, art ye aine art nungi kwonka n'okugira ngu eri omu kyaro naakoreraho n'ebya art bye abeeramu atyo. Okay. So mbwenu hati iwe twakureeba oku obaasize kubirabamu, kwonka ekyakuhaire amaani g'okugira oti ndaguze kikaba kiri ki? Ahakuba embeera ekaguma, oine abaana b'okushomesa, oineho otuntuntu, kwonka tiwabaasa kubikwataho kandi wagumizamu oine omujinya gw'okugira ngu ogumizemu noobashomesa abaana. Niki ekyakureeteire ebintu waabireka biri intact? Nyowe kwiha omu kukura kwangye nkantenda ngu omuntu angaye kugira ngu ekintu kyandema. Na hati ekintu ku naabiire ninza kukiriza ahansi kyandema manya ngu ondiijo taraakikirizeho. Ahakuba naaba naatandikire orugyezo rwangye nimba ntakaruhikize aha muheru nyowe nimba ntashemereirwe. Naagira nti tinkuza kuhemuka bakanshekyerera ngu ngurize ebintu kandi omu biro by'omu maisho nkarya busha. Nti ahaa ninteekwa kwefaho obu nkiine amaani, Mukama ari omuhwezi wangye, nitwija kubeeramu. Kandi Mukama akankwatarira nkantakaburaga fiizi y'abaana. N'abakunu nibakimanya. Nibakimanya kandi tihaine ou naayendagiire kuteeraho emikono. Nkabeeramu omwe Ruhanga nkibitaho Ruhanga nawe abibureesinga hati ebyangye bigyenda omu maisho. Tubeereiremu omwe. So hoteeri okigigira nainga hati okagireka? Hoteeri ekandema hati omwanya naagupangisa habaire harimu abapangisa. Nkareeba ntakibibaasa eka abaana baashohora boona baakura baashohora, naareebeka amaka abiri ntakigabaasa n'emyaka yankwata, kutaragaza na kunu na kuriya naareeba byandema. Hati mbwenu noosiiba nookora ki? Emirimo Nkora yaawe? Eyangye ey'ahaka. Nokibaasa kuhinga, nokibaasa kuza omu Nkora, rutookye kwombera? Kuhinga mbe ntakaremeirwe kimwe, mbwenu ebi sitaane akora nkaija naashaasha oku okuguru, okuguru oku kwija kwashaasira omu omukuju, naamara nakwo omwaka ndi omu mwaka gwa kabiri, nintambura omu haihi mbwenu tinkutambura hare, kwonka nindeebereramu ebyangye ndiisa, ku naashutamire aha ka naagira nti kandonde ente, nyongyere omu nte, hati mbwenu So nyine amate. mugyenzi waawe atakafiire mukaba mwatungire n'ente? Tukaba tuziineho kwonka nkye zimwe mbwenu tuguma nituguzaho ahabw'abaana, zikasigaraho zikaba ziriho ente nkye kwonka naagumaho aho nzikwatiriire nyongyeramu ezindi hati ngira nti naaba nindiisa nyine otute tw'okunywa, eka eine ekyokunywa, nyine otw'okuguza. Nkareeberera n'entookye zangye, nkaguza ebitookye, nkaguza amate n'otundi tuntu otu nkuba nimpingiraho omu rubaju nti nimbeeraho kandi Kandi mbembereireho obwe ntaireho na N'ekizimbe kyawe eky'abapangisa. Kashenyi? Bwanyima aho omugyenzi yaagyenzire nangwa omuze naakozire omu hoteeri, nkaija naayombekaho naaguraho half plot Kashenyi aho naagyombeka nayo eriho kwihaho mbwenu nayo abapangisa ni bakye kwonka eriho. Nyowe eki naareebire, Ruhanga ogu ti muzigu w'omuntu. Nyowe Ruhanga ku naamwesigire ambaasiise bingi. Ahabw'okuba ku naabaire embeera egumire yanshobeire ndeeba Ruhanga yantemeraho omuhanda. Ahi ntatairemu na mukono gwangye, ndeeba Ruhanga yantemera omuhanda ekintu naakirabaho. Nibwo obusinguzi bwangye. Mbwenu tuhabure tuheereze obuhabuzi tuhendere puroguraamu. Habura abarikukureeba aha puroguraamu, eminyeeto, abantu aha mirimo, abantu omu maka gaabo, ebigambo byawe by'aha muheru tuhendere. Hati eminyeeto eya hati ey'obwire obu, ningihabura ngu eruge omu by'ensi, eby'ensi nibihwaho. Ehamire aha ki erikureeba ngu n'ekirungi kandi ekirimu amagyezi. Ereke kwirukanga omu by'ensi, eby'ensi tibikukoma. N'ebimwe bikiriyo nibyija. Ngu n'ebindi n'obu twabirabiremu kwonka hakiriyo ebirikwija, haza ebirikwija titukumanya oku biriije. Ninkira kureeba eminyeeto akihika bwanyima ayefuuza kandi baamugambiire akanga. Nikyo kimwe n'abakyara b'eriigyenda, bakwate gye amaka gaabo, bakwate gye abaana baabo kandi babashomese ahabw'okuba omuntu ashomiise abaana be takubura mbwenu takushusha kubi munonga. Okushoma mbwenu nikyo kishumuurizo ekyakubaire kiri kirungi. Nimbahabura ngu bakwate gye abashaija baabo, bakwate gye abaana baabo, babashomese, babareeberere gye, baboorore gye, tari omu kwiruka omu by'ensi ebirikuhwaho. Webare munonga. Yego. Omukyara Joy Bampigira twaba turi omuri Kashenyi kandi Ishaka Bushenyi Municipality. Nashemererwa munonga okugira ngu mwagumaho puroguraamu ya Reeba Ohindukire nituba turiho buri izooba rya Sande shaaha ina z'ekiro tugarukamu Orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Nimbendeza ebirungi byonka, aha kamera nanyine Asaph Turyaheebwa, omu kutereeza ebishushani nyine Gerald Katusabe na bagyenzi baitu abandi aha tiimu ya Reeba Ohindukire mugume gye Mukama abandindire.